Изенрал, Кюрикжилер, эфирде Асхчохтазал программа. Студия там опарчана Альберт Коломаев. Пстым хазна Санселар Кириринан, Марглар Анам Тохтадл Баннер. Пстым спортсмены Рибис, Идёкле Устаран Читачелер, Паза Улог Марглар Ирчелер. Пустым Юрни Мистеле, пстым Саблаг Тренер Рибис, Улог Марглар Айлен Кильде. Ол пстым Пин Студида. Изенр Марат Семенович, Алхстоп Шапсирирны Пазох Улогчитыгнан, Амды Сырыр Хайдык Марыга Чушпар Келдер, Пазы Хайдык Читыглер Парболтанды. Изенр, ну, пстым сентябрдан қалған жесылларында Каспийск город чемпионат иштірлігін ветераны разында. Андара Чушкелгім, ну, Хумзынстып, Шалғызан, пстым республиканы. Ходить дега курс загад, чургам. Ну, позага жилдар дамалза, пильга жилда. Целый юнарх результат. Ну, ходить дега. Ну, сахчим. Так мы нахом не мес. Хайдаг регионер дамалска нинче спортсмен тексе чарт перенгар. Ну, в России ирткан Дагестан республика зинда, Каспийск города. Прай Чилсха на Рикушке Жаван спортсмен, Харгалта регион, Арласхан, допустим, прай Тикси Республики России. Кизингов. Сыр телеки чемпиона был чезер ветеран Арзанда. России чингсе за был чезер. Анамарда сырерге Тимнинген был быстрый иди Алланджа. Анамарда ситк полгони меспе сырерге Амды Крузерге. Прай за Тимнинген кельтерлер. Винде по Республика Дагестанда ходипстым орстыртушили. Борцовская республика. Анамара улур прай республика да Юнетан Тимнентерлер и подготовительная сбор для Штерлера, да, и команда Магат Тимнес Волтерлер, Прай Республика Наши Волтерлер, она узарена во имя Махтиргенаду Дагестанда Курюшлерда. Слер Хайдар Кюдрем де Амде Курюшлер. Паза сырырдым көдірімді көпкізі болған марласқан ба? Олардың ұстары, хостары, анды әлем чемпионары, призерлары болғаныр ба? Мен қарбасқан категория дада елік, елік бір, елік бес жастығылар арызында. Біздің бесті көзі көп шоқ болған, біз сөзелім болғас, Шешняның болған көрісші, паза Дагестанның. Местный курсе. Тогда мин взяли молодец. Ну, поставил два завода. Мин Чеченской республике на курсинах Харвасхам. Был мастер спорта, вольный борьба нам по за сюдоном. Этих тренировал в том числе спортивной школы. Арм вот это Туасхам, а ну, финальная схватка, да. Дагестану, Туасхам, молодых, мастер спорта, вольный борьба нам. Тренер был в том числе и директор школы, в том спортивной школы. Канал Сонов, Марглар Зонов, Чилас Бал, Шухта Схус. Ну, он иди Шухта, пистын вообще. Республика, да, вообще, иди. Да, у Лозаренования, это же, когда сбор, да, это, когда вообще, справиться, тем не менее, вообще. Манамал, да, вообще, чит, тоже, да, водить, тем не менее, на родих, тем не менее, вообще. Канал Рулардон и чемпион Ургов, и Козлергов, Орлес Ханар. А сағаджа үліс түскін мі темненерге идек? Алай, сілер чайғыдылы сборларды бі, спортлагердылы темненіп, алай, марғыларды арлыс оқтек, иде темненген болызыр? Я, чайғызын пістің лагерлерді, екі лагер ешткіз пістің қыз жақтырдан ғады, Баланкөлді, бұданың Кызыкөлді. Ну, қайды келсе, анда темнен тұрғам. Юнетам бы детям не нарга, то что, то что это пиндензе, намар, узаре нам, а так юнетам детям не нарга, он зазала пасхарах подошел. Марат Семенович, пстенга республика да ветераны разом да курсчилер да чебалырга ондай барба, але кизде халба да бамда. Ну, халбан жақтаф министр дон жоқ тұсқанда, пазажылдан зағар пстенга ветеранский спортқа
Хайық салдыр жоқылығын. Мен зақшым, мұның мандары, күрішшілер, біздің де күрішшілер көп. Ветераны ражызында күрішшілер көп. Мұның алды қарбызған шетустарында. Бұл зақшым, қайдықты хайық залызы олырдыңда көңділер көйдірлер де, зақшым. Ветераны арызындағы команда кірпаларға немі керектір? Хайдыда спорт ұзы болуы керек пе? Марғылардың жеңісшілері болуы керек пе? Мұнда хайдығы правилар бар? Біздің андық адбор шоу оландары. Қынчатқыны кезақ күрізігі. Сақ күрізігі зақы шығын кезі. Бос шелер, қарбас шелер. Біздің Россия марғыларылы ертішілерін зақайды да международный турнирлер ертішілер. Бізді қайдары Монголия зақы ертішілер, Белоруссия зары, дандары. Кемнің сағызы бар күрізігі, сағышы, темінен әгіді, қарбазығы. А Россияның сонды қайдары да сықбылжың ұндай бар ба амды? Амға түсті біздің бұл санцилер қостыры кейірбен жедір біздің ам бұл Россия соның. Өдек ертірген Россия чемпионат мері ерткен Болгарияда. Но пистингер таки ирвинер андара, нагара, анзна хумзнста. Прайзизенгенер андара кирилрит. Мечектер басханер международная федерация, но кирвинер все. Пёгун трох сизер бы позагачил да позох пусто сынап кирурга. Мин сизенгенде слер постап скандалы амда или то дос тухта басар. Ну, анда пигундар да турхуспинжем, но тустан гюрнар хайди. Мин да юндогузым палар да темнирган за нара. Хайбре тустур да кильспин барши соревнования тузун да минум позум нун соревнованием тузун да палар да фарагнад. Палар да темнирган надо нара. Гюрнар хайди. А хайды пигундар слер иди курюзер гидипшкезер. Без чипсин за слер Дам, прай нам дорогого только сухо там, не, угонер да чужой кирекче, магн минчезер, хайди чародов сказер. Так же лто писем соревнования разала их старых тост прыгн по официальным соревнованиям, ши тердем улур дам разинда, я нам салат тост прыгн, мы на коме стимнен малахаже, ну стимнен камин позом нам паларом на вода. Этих тренировкалар да, Соның тренировкалар, соның қалып, балырдың анды. Тұс болған анды, салы. Календар, соревнования, хостер, келсіскенді анам. Неде темнен ағым. Аның басқа, біз білшеміз, сілер аймық спортмарғыларды арлы сезер. Мінді қасық көнінді, қасық байрымынды, сілер идек арлыс қынғы түй болғызар. Постарыңның көдірімдерінде, чеңісті ұғырын алғын емесір бізді, турникті тартын. Ну, куда манда, анды марғылар ештіргенер министерство, турник там тартындаған, но анды тек пустың категориялар, возрастной категориялар хостыры. Ну, бега тенер хорош, пусты көріпіздеген. Ну, тартын тұсқын турникті. Енче қатет тартындаға оңдай болды? 18 қаты. А рекорд сәрдің? Ну, жеті тұрды мен көбарақ тартын тұрғым. Біздің қыз жақтырдың бұл ұлығылырдың арызында, ұлығылырдың норматив қостыр 30 қатып тартын ауын ер. Қыз жақтыр. Дәне, ұқырты білшім. Спорт ұстары қайдығы сынықтығы ершелер бі? Табырық шүгір бізге керектір, тартанымызағы керектір, базада қайдығы мекелер табырық салғызағы керектір, ұшты бі, сілерді андық сынықтығылыр ешчезер бі, бір бі андығы правилар. Біздің федеральный программы қостыры бір жылда екі қат переводной экзамен ертірілшелер. Адамға ранды, от бұл сілер қаде жоқтып шезер, анда турниктің тартындыға шүгір өргі, Мекелер қанжыда тұсқайдығы, ол прай программы қостыры көрілген. Аны бір жылды екі қатып ертіршілші. Аның қостыры сілердің разрядтар болыр, я? Аның қостыры сілерге жоқ, немі, шылақ жазы қадеді көлтшін болыр, я? Ну, пістің қадедегі, ну, ол программы қостыры алды группаларды переводеть болуға, қайбірей паларды, старшы группаларға переводеть болуға. Спортивный совершенствование, учебно-тренировочный, именно переводить было. Именно, ага, говорили, что переводное испытание.
Искентанда кондоле ирпарде пистан сабло курсе пистан хумор хазначалган турнир Карымчаков там турнире хайдык балыгы бир чиксер амды бу жылда же хайдыул ирпарде. Ну алдагы жылдын тегенестерзе пүлгү барыгылар прай организациянын жокту за залда ходить именно все гандар ну юрнисту министерство Полсханматов на правила Лархостера помост Харвазагирек прави. Анагара министерство помост Алфу, помост Иштергенер, ну, Кюрме, Уа, Юрнстек, да помост соревнования, Лулух соревнования, Чила Фиштерч. По соревнованиям Гаврай и Куш Артинем был спортсмен Шилсхан, да и Фишлер, и Улар Резнда. Ну, в том юнинде чаганова командалар Кемеров облысынын, Красноярский крайдын, два республиканын, пазда Иркутсктан келгендер, идек юрнистик Якутиянын келгендер бере, Дахарбасхандар, Новосибирск облысынын край. Хайда олар келтерлер, Пчипсы манды бумарган ухты болган устарга спорт устары пирлчи же. Анаңары хазыр харбызға барган болбас позия. Күрісті харбызғынар жақсы, финалин схваткалар жақсы болған. Ну, мен танықты жақсым команда, Саха Якутияның келген команда, жақсы командалар ақы келтірлер. База Иркутск облысының этек жақсы командалар. Улар и первый тимнен генерам Кызылжер зарында соревнованияларга. Улар круиз ондойнун шушилер жакшы командалар тимне бал. Кызы жактырды алза менин кыздардын Наташа Пудова пастагы орунлугун, Алена Сагалакова пастагы орунлугун 50 килограммданын экинчи орунга биздин Абрамова Оля, Алина Дударева экинчи орунда, пазүзүнчү орунда биздин Алина Сагалакова 50 килограммданын Узунжорна, Даша Такаякова, Пытотова, Дарина, Козылган, или Алтон Зикс килограмм, Монгуш, Алхаз Жихтер, Узунжорна, Васханар. Пистам Казахтар киберли, не мечахсы салтандр кюсчилер, а Олар Разанта Парба. Ну, пистам Олар Разанта кюбизн читер Харвасханар, это Кубизин армия Гаварсхунар, служба Гаварсхунар, Анара, Пистамунда, Дешитр Гаварсхунар. Ну, там хочешь сам Чепчугаш в Тиморда, поза Хазлидерда тренироваться, вообще перекиль в Хакас, еще Курескин, Анзе, Паста Горн, Алган, Андуга Юринстик, поза Курекрим Курезном, время стедих, мастер спорта Толдорган, а Мандагиль поздно Курецфирда. Спорт уже полфарда я позах. Я норматив хостера спорт уже надо. Представь, 50 лет когда улу кедрем да я харбасе. Я так уже не килограмм. Да. Все министерства, пистом, анда призовой фонд ресалтерлер и хазяхтар, волохтар, анам угаюрнстигм дак чемпионский пояс, вот андыг мел ресалтерлер, он звасили, он заренам, махтичихся мудрда. А пистом курусте тихся же хакасе да ними парчем мандаже, ну слеру лунгой курусте уненде. Мында маргылар соның хайдыгды чылыгылар терп хайдыгды чарыдыгылар алчылар ба. Алы ол, олың айлы календар
дағы план жәлейік бірші бұл? Ну, мен сақшы, мам, пістің бұл результаты қостыра. Хади Курошков, хади Марғылар ешткен, ану шылызырлыр, наверное, пісті шырлыр, наверное, главный тренерлер да шырлыр, специалистер да шырлыр, хадығды бұл результатырдың қостыра, наверное, шоқа парылыр. Марат Семенович, сіздің алынды мінді болған Юрий Карпичер-Тыков, ол жоқтан қалғын жет түстірді түші, біздің Хакасияда түші, тың чүнсан асқынақ пы, тың спортқа қайығы тыңны жақсы емес пы, конкуренция жоқтан мінді тыңны жоғыл. Анзының жары сезір бі? Ну, шүн асқынақтың ары мен жоқты фулбысым демографияның ары. Бұды алырзары соревнованияларға жүрзі, бұл районырзы соревнованияға жүрзі, балар бірдіңізі. Оны бары мен аның шарас бұшықсым, балар асқан жақ. Мен сақшы менді тренерский кадрлардың шоқа бұрыған ады, оларға тоқсидыған ады. Алырды, шырған ады ол баларды, көйіндіктіріген ады ол баларға. Я мамғы түсті бұл телефонар, планшеттер, компьютеризация барша. Балар андары тартылшелерін, соның ары сақшы молды уже. Салы бір зәрін зәзі тартылшы баларды. Ну, тренердерден тоғызындық баларды көйініктірге, күреске, спортқа тартырға. Амды сірдің жа қайдың бөгінір, календарный план хостыры қайдың марғылар қалпырдылар на жылға четірі? Ноябрьдің бастағы жесылыларында Нарафаминск город Московский областы, біздің анда всероссийский соревнования, шибіргі бұршастығылардың қыстырдың арызында, андары темнен бұршыпш. Аның біздің бұстыңында Владимир Шашковтың турнері, едік всероссийский турнер. Аны ехтіріпзігі сақысты, календар қостыра. Аның ноябрьдің қалған жесылыларында, едік андық Московский областы, всероссийский соревнования, он здесь сейчас тыл, да, андара тем не было надо. Она академия борьбы была, там декабрь, да. Кемеров область, да, этих мандагов всероссийский турнир, мастерский, андара тем не на газах. Анды, хаги, аймах сейчас тыл, да, арзанда, полшеба, да, читер, да, арзанда, сарбахтар арзанда, улуглар арзанда, да, вот, манды, қайдығы категориялар сәрінің марғы? Бұл үш турнер, бұл академия барыбы Мендершвилінің. Пазы Кемеров облысында, анда братья Брайкотов турнер, всероссийский ертіршелер. Отулыр, олулыр арызынды ертіршелер. А бұл біздің Шарковский, Владимир Ильич Шарковтың турнері, біздің онда шибіргі бір жасыға шетбіргін қызжақтыр, олықтыр арызынды. А бұл всероссийский соревнованиялар. Хайда біздің Россияның біріктілігінің командызына спесе кейтілші. Оданды шибіргі бұр жастығылар, база 18 жастығылар. Бүйінгі күнді біздің Хакасияның же командызында сілердің алып, қыстардың ненже күресші, оладың арызынды ненже спортузы, база спортузына кандидатыр, біздің мінді бір бі қайдығды резерв? Ну, резервті бір, но қадетігі. Ну, еще кубары холза хомей был біз. Аның ары тренерлерге надо, тоқсейдіға көп. Біздің манда Евдега тренерлерге. Оларды прайз, анды күндай жоғыл прайзын, бір жерге ағымынзар ағыл болаға, райондардың іші боларға манда. Манда бір жерде тоғынар, аның арты райондарды тоғына, тоқсейділігі керек. И манда коротта. Семенович, біздің бір Күрес Федерациясы, мен сезінгенде олар ол тоқыста парырық керектер, олар бірай күсті кетеге керектер. Нұғы мінді ол тоғын ұл бенші бі, ұңар құл бенші бі. Біздің тренерлер парылар, сөзір олған ұры четке же, қайдығды, чартықты, олған ұры ол алай сықпыл бен зылчелер, алай тарып парып селер бі. Бірде ұңар құл бенші мінді, қайды керектер. Мен сағынғанды мінің алындағы тренерлердің ұңдойларын, амғы шитердің сақыстарын, ұңдойларын көрді. Мінің алынды біздің күрісшілерді қадедегі, олы шидігілерге шидір үшін тренерлер
Андыгманды имелерих тұрғынар, хайда да тоқсыға керсіл тұрғынар. Улулуларды, чтоб хайда да ақшы тоғынғынар, тоқсыларға кержыңнар. Апши жителер, чурто жан жерлер орынар, хайда да шоқсы сұптапер жаңнар. Анағар олар, мұнда спортзалды полусионар ешетірді немедегі и пустарын көртізіргі. Амығы түсті, мен сақшы мандығы ме еділбен жаңағар біздің бұл ұлығыларды тудырға сетік. Ұзарының сақшы мен жетпен жаң. Кімнің сүші методикалары жа, сіздердің алсы бі, сіздер қайдыңды пар алшы зір баны, қаде начылып шы зір бі, үйгірінергі чүрші зір бұстарын жа, бұзарының жа, істіндегі тоқыс арызында жа, істіндегі тоқысты қайды келіт бар шы зір сілер. Біздің үйгірінс керегінің, біздің курстар ештірілші, андар-мандар чүрші үйгірінігі. Еще по судейской мелардам семинарлара, журагильсиум, правилар хостера, категориялар защищать, почти дорогой вере судьялар. Правильно методикалар, правильно имега кильспинджинза. Методика, общая методика, минус агазамнам. Общая методика из чилдар. Каждая республика за поздным менталитетинза. А как кильстерар, кто она надо, методикалар, она родит в сахшимин. Марат Семенович, алқыспылзын, чоқты зығы үшін, мұның арлы көрік жылдар пістің тұзып стосылча, аным жоқтар келер пятница да паздоқ тұғазар пістар.